uyabona wawutyelwa ndiye ndiyibone kakuhle mna le nto yoba kuthiwa abantu besifazane kucuthwe apha kuthi kwiinyama zethu kwakhiwa bona. Hayi kuve kuvakala uba zikhona ii-parts ezingekhoyo noko zikhona. Soze kaloku uba ndicelele nje uba ndityelwe kube buhlungu amagxa, kube buhlungu isinqe, uve ngaphezulu kwimodular oblongata ingathi iyasheyika kusemgodini ingathi heyi indincamiso ngento uba ukwazi ukusuka ushiye imoto yakho apha ngase-F_N_B urhuqu uhambe ngenyawo uyotsho phezu ngakoo-buildit ubambe ifowuni awuthethi baba ngakubulisa abantu endleleni sowutela njengokuthi umamela ifowuni. Ngabe ibuhlungu into yoba ithi le nkazana apha kuwe hayi awunogqalazela uba undityiwe nawe iqalwe nguwe le nto. Hayi vele uboma inomnela ngacela noxolo lobadoni ngathi ungabhetela kayinothi hayi ndicela uxolo bhem sizayilungisa le nto. Hayi akatsho tu uthi nawe hayi niyakwazi uzigqobisa bethuna. Hayi yabona le nto